Ayana kandua sibira tulang ube jariana palaradamam sitawa si dingin terampa di kapalo bayi tunian mandekan duang. Di dalam Quran oleh insan sejati oleh ado obat jantung oleh ado bahati minang habiya di Jawa oleh sanang hati oleh sanang baca caco tolong oleh jawab ya kami Kasihku iyo ya itu di ansodo iyo lain namo studionyo ode tara kasih lawade tulang iyo tanyo la de bahatanyo ala di so ala tanyo batanyo